Przyjdź szybko. Zabierz ją tam. Pospiesz się. Co się stało z moją córką? Mina. Czy z moją Mina i wszystko będzie w porządku? Ciociu, zadzwoniłam do lekarza, musi przyjść. Boże. Ona się budzi. Mina. Czy wszystko w porządku? Dokąd idziesz? Jadę do Ali. Nadal mu wierzysz. Zostawił cię i odszedł. Nie, mamo. Ali nie może mi tego zrobić. Ale on to zrobił. To jest prawda i musisz w nią uwierzyć. To nie jest prawda. Dlaczego nie rozumiesz? Ali był bardzo szczęśliwy. Wszystko było w porządku, jak on mógł pójść? Mówię ci, że to kłamstwo lub pułapka. Panuj nad sobą. To wystarczy, Minaj. Wszyscy się z nas śmiali. Nie rób z siebie widowiska. To jest to, czego chce ta kobieta. Dlaczego nie rozumiesz? Mówię, że Ali ma jakiś problem lub trudności. Wystarczająco. Słyszałem cię już wystarczająco dużo. Jeśli masz tak wielkie zaufanie do Aliego, gdzie więc on jest? Gdzie on jest? Dlaczego on nie przyszedł? Z jakim problemem się zmierzył? Ty tylko rozmawiasz. On cię zostawił. On cię wykorzystał. Gdy przyszło do wzięcia na siebie odpowiedzialności, uciekł. Idziesz do Ali. Wiem, że Minaj, że nie masz żadnej odpowiedzi. I to dlatego, że Ali cię nie kocha. Ali cię nie kocha. Gdy przyszło mu wziąć na siebie odpowiedzialność, uciekł. Budzić się. Tak, proszę pana. Dobry. Bardzo dobry. Stań tam. Ty zawsze śpisz. Hej, bogaty człowieku. Czy odzyskałeś zmysły, czy nie? Inspektor. Powiedz mi. Pytam cię. Nie odpowiadasz. Brak odpowiedzi. Pytam cię, czy odzyskałeś zmysły, czy nie? To twój wybór, jeśli nie chcesz mówić. Brak odpowiedzi. Hej. Tak, proszę pana. Zaopiekuj się nimi, daj im trochę jedzenia. Nie chcę, żeby mówili, że trafili do więzienia. Ale nikt ich o jedzenie nie prosił. Dobra, dbaj o nich, oni są naszymi gośćmi. Zamówię im jedzenie. Inspektor Zepani, masz ni porozumienie. Chcesz coś powiedzieć? Podejdź do mnie bliżej. Tak, tak. Tak, mów. Co chcesz powiedzieć? Naprawdę masz jakieś ni porozumienie. Nikt ni zrobilis mi. Proszę pozwólcie nam ruszyć do domu, na staroci na muzizi o nas martwić. O nie, nie. To jest przypadek narkotyków. Narkotyki i środki odurzające. To jest przypadek narkotyków. To nie jest dom twojej ciotki, przyszedłeś tu przypadkiem. Zjadłeś jedzenie. Po dobrej zabawie bardzo dobry. Po prostu wyszedłeś i poszedłeś do domu. Dobrze, więc. Znaleziono narkotyki w moim samochodzie. Ja jestem winien. Husna nie jest winowajcą. Puść ją. Dobrze, więc. Sprawa jest tutaj zakończona. Chłopiec przyznaje się do popełnionego przestępstwa. Ni. Tu ni tak, panik ni zrobi. Mówi tu cewecki na emni. W porządku. Niesamowity. Myślę, że to naprawdę prawdziwa miłość. Gdy jedna osoba zostaje skrzywdzona, to rani drugą osobę. Niesamowity. W porządku.
To jest prawdziwa miłość. To jest prawdziwa miłość. To jest prawdziwa miłość. W tym czasie. Tak, inspektorze. Witam panią. Witam, czy wszystko w porządku? Tak, wszystko jest tutaj w porządku. Następnie? To. Mówi twoja siostrzenica. Właściwie. On nalega. Trzymajcie go w więzieniu, ale pozwólcie tej dziewczynie odejść. Że ta dziewczyna jest niewinna. Przy okazji. Spójrz, pani, on też ma rację. Jaki jest jej błąd? Nie obchodzi mnie to. Ta dziewczyna nie powinna wyjść z więzienia. Rozumiesz to? Tak, proszę pani, rozumiem to. Ale pani, Bez żadnych jeśli i ale. Ty robisz. Co ci powiedziałem? Ali i ta dziewczyna nie wyjdą z więzienia do rana. Zrozumiany? tak, proszę pani, zrobimy to, co nam pani każe. Będziemy ci posłuszni. I tak. Dopóki Ali jest w więzieniu. Nie powinno się go krzywdzić ani ranić. Nie obchodzi cię to. On tu mieszka jak książę. Dajemy mu jedzenie i wodę na czas. Wow, ciociu. Jesteś niesamowity. Doprowadzisz do jego aresztowania, a teraz się o niego troszczysz. Mamo, ty stąd pójdziesz. Ten, Rafaj, idź stąd. Idź stąd. Mina, posłuchaj mnie. Idź stąd. Idź stąd. ciocia przychodzi. Idź stąd. Mamo, idź. Mina. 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 Dlaczego Ali? Dlaczego? Mina. Boże, Wszechmocny, proszę zmiłuj się nad nami. Proszę znajdź moją chustę i odeślij ją do mnie. O Boże Wszechmogący, proszę o litość dla mnie. Mait. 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 Co się dzieje, Szamim? Dlaczego krzyczysz? Nadal pytasz o tę sprawę. Już powiedziałem. Ktokolwiek jest spokrewniony z tą dziewczyną, nie mają z nami nic wspólnego.
Powiedz swojemu bratu, żeby stąd poszedł. Tak naprawdę idziesz z nim i odwozisz go do jego domu. Szamim, w jaki sposób brat jest za to odpowiedzialny? Więc co było naszą winą? Że jego siostrzenica upokorzyła nas w społeczności. Musimy słuchać drwin ludzi. Dobra, przestań się złościć. Jak mogę przestać się złościć? Majid, czy to dla ciebie błaha sprawa? Mówię ci, żebyś poprosił go, żeby stąd poszedł. Powiedz mu, żeby poszedł do swojej żony, do siostry Szaisty. Poszła do domu swojej córki. Nie mają wstydu. Jaki jest ich związek z nami? Powiedz mi. Byłem cicho, bo Husna miał zamiar. Zostań naszą synową. Ale teraz nie będę go tolerować nawet przez minutę. Lepiej będzie, jeśli powiesz mu, żeby stąd poszedł. W przeciwnym razie wyrzucę go i jego bagaż stąd. Znasz mnie bardzo dobrze. Zrozumiany? To wystarczy. Upokorzyli nas. Szamim, posłuchaj mnie. I nadal siedzi w naszym domu. Dokąd idziesz? Posłuchaj mnie, Szamim. O Boże Wszechmogący! O Boże Wszechmogący! जिसके प्यार में पागल थी वो निकला हर जाए वहाँ बजती है मेरी किस्मत तन्हाई Boże, bardzo się o nią martwię. Nie możemy też słuchać jej głosu. Ciociu, bądź cierpliwa. Ciotka, ciociu, nie możemy sobie wyobrazić cierpienia Tamani. Proszę, zostaw ją na chwilę samą. Martwię się o to. Spójrz, proszę cię. Proszę, otwórz drzwi raz. Pozwól mi zobaczyć. Ten. Mina. Wyważyć drzwi. Rozbij drzwi, bardzo się o nią martwię. Rozbić to. Mina. Mina i moje dziecko. Co się stało? Przecięła sobie nadgarstek. Zadzwoń do lekarza. Mina. Mina i moje dziecko. Zadzwoń do lekarza. Mina i wstań. Ambulans. जिस जीत की थी ख्वाहिश Czy wyjdziesz za mnie? Tak. जीत से Kocham cię. Ja też cię kocham. उसने छीना मेरा सब कुछ किस्मत से मैं हारी Oglądaj Uraum w poniedziałki i środę o 8. Przekazuję wam bardzo złe wieści. Ulubiony aktor naszego kraju został przywieziony do szpitala. Słychać, że popełniła samobójstwo. Czy to morderstwo, czy samobójstwo? Okaże się później. Mama ogląda telewizję. Jaki jest problem? Kto ogląda telewizję tak późno w nocy? Co jest nie tak? Co się stało? Zobacz Tamana. Tamana walczy o cycję. Jaki masz problem? Dlaczego mi przeszkadzasz? Czego chcesz? Jeśli przyprowadziłbym tę dziewczynę do domu, wyrzuciłaby nas z domu. Mama, mój tylko chcę zrobić wszystko. Tu wie jakieś inny sposób. Co mogłem zrobić? Powiedz mi. Czy mogę powiedzieć Ali, żeby nie zawierała tego małżeństwa?
Ponieważ nie chcę. Czy mogę powiedzieć Ali, żeby nie zawierała tego małżeństwa? Bo jeśli to zrobisz, nasze marzenia zostaną zniszczone. Wszystkie nasze plany pójdą na marne. Czy to było dobre? Il mamo. Sz, Zibis postcede, Irats popros od strovi mini. Dlaczego? Dlaczego miałbym pytać o jej stan? Nie obchodzi mnie, czy Tamana żyje, czy umiera. Nie mamy z nią żadnego związku. Zrozumiany? I tak. Nie obchodzi mnie, czy Tamana umrze. Więc nie przeszkadzaj mi, gdy śpię. Nie budź mnie, to wszystko. Proszę. Zrozumiany? Dość tej Tamani. Oto co się dzieje na posterunkach policji. Musimy pić zimne herbaty. Przychodzić. Niech Bóg błogosławi. Usiądź tutaj, dlaczego stoisz? Chodź, proszę usiądź tutaj. Nie, nie, kochanie usiądź tu, naprzeciwko mnie. Proszę usiądź tutaj, proszę. Ty też siedzisz. Więc mamy dla ciebie dobrą wiadomość, że możesz już iść. Co masz na myśli? Bardzo proste. Powiedziałem, że możesz już iść. To znaczy, że możesz iść. Tak naprawdę nasz Pan jest bardzo życzliwy. Zlitował się nad tobą. Nie, idź się dobrze bawić. Nie pójdę. Uwięziłeś nas na całą noc. Pokaż raport policyjny. Gdzie jest raport policyjny? Ty. Nie rozumiem cię. Narobiłeś tyle hałasu całą noc. Wyciągnij mnie stąd. Wyciągnij mnie stąd. Teraz. Wypuściliśmy cię i znów hałasujesz, dlaczego mnie zostawiłeś? Jesteś niesamowity. Mogłeś mnie wypuścić wczoraj też. Powiedz mi, inspektorze. Dlaczego mnie uwięziłeś? Kto ci kazał to zrobić? Mówić. Powiedz mi. Dziecko. Nie bądź dla mnie niegrzeczny. Nikt nie docenia cnoty. Słuchać. Tak, proszę pana. Zamknąć go znowu w więzieniu. Nie, on nik nie powi. Proszę pozwól nam stadt Odesk. Dzień dobry. Ilku pani. Pani, czego pansze? Gestes meteo uwieceni. Zrobi mi kos, kidi bejimi na cevnatrc. Nikci OTYM ni dowi, jesli bejimi ti udale zicik. Proszę, idź mi stadt. Dziewczyna ma rację. Ona też cię wcześniej oszczędziła. Ona jest mądra, posłuchaj jej rad. Idź i baw się dobrze. Dziękuję. Koc mi. Idź i baw się dobrze, idź. Iść. Odprowadzić ich do bramy. On jest bardzo agresywny. Prosząc mnie o okazanie raportu policyjnego. Co to było za bezsens? Więzili nas całą noc i wypuścili rano. To był czyjś plan. Ale kim on był? Ty. Płaczesz? Nie placzę. Wiem, że się martwisz. Pan. Proszę. Co stał mnie tutaj? Pójdę sam. Pani Tamana musi na ciebie czekać. Nie. Nie mogę cię zostawić samego. Najpierw odwiozę cię do domu. Pani Tamana. Wszystko minęło.
Teraz nie mogę cię zostawić samego. Wspierałeś mnie. I ja. Czy nie będę cię wspierać? Ciocia, napij się herbaty. Oni nie są. Dziękuję. Dopóki moja mina się nie obudzi. Jak? Jak mogę cokolwiek zjeść? Ciociu, od wczoraj wieczorem. Nic nie jadłeś. Proszę weź herbatę. Dziękuję ci, synu. Gigant, tak wiele zrobiłeś dla mojej Minai. Nie mogę odwdzięczyć się za przysługę. Życzę mojej Minai. Zmieniła swoją decyzję. Jesteś taki dobry. I że Ali. Ciotka, proszę się nie denerwować. Mina będzie dobrze. Jak Bóg da. Lekarz. Lekarz. Jak temenna? Jak się czuje Mina? Jest już poza niebezpieczeństwem, możesz ją spotkać za chwilę. Dobra? Dzięki Bogu. Co to jest Szamim? Gdzie jest jego śniadanie? Nie zachowuj się tak niewinnie. Już ci mówiłem, żebyś go wysłał do domu jego córki. Nie mogę służyć ludziom za darmo. Mówię ci. I nie mogę go już dłużej tolerować. Szczególnie po tym, co wydarzyło się wczoraj wieczorem. Po prostu nie mogę. Wstydzić się. Co jest winą brata w tym wszystkim? Tak, tak. To wszystko moja wina. Ona dała im schronienie w naszym domu, my ich szanowaliśmy. Billu zabiera swój bagaż. Wyrzuć to. Wyrzućcie go z naszego domu. Zabrali wszystkie swoje bagaże do naszego domu. Wyjdź z domu, to wszystko. Wyjmij to szybko. Zabieram mamę. Umieść to tutaj. Kto teraz przyszedł? Pozwól mi pójść i zobaczyć. To musi być nasz sąsiad. Staliśmy się pośmiewiskiem dla wszystkich. Już idę. O mój Boże, jesteś tutaj. Ciotka, czy nie mówiłem ci, że Mina będzie w porządku? Miałeś rację. Ale myślę. Ta Mina. Jak ona sobie poradzi z tą traumą? Ciotka, jestem tutaj. Nie musisz się w ogóle martwić o tamannę, ufasz mi. Na co patrzysz? Czy ty nie? Wierzysz mi? Ufam ci całkowicie. Ja tylko myślę. Sposób, w jaki moja Mina została upokorzona. Kto ją zaakceptuje? Ciotka, jestem tutaj. Zaakceptuję ją. Poślubię ją. Naprawdę? Jesteś pewien? Dlaczego nie ciocia? Zawsze lubiłem tamannę. Jeśli nie lubiła Aliego, już bym jej zaproponował. Pani jest tutaj. Co tu robisz? Chcesz zobaczyć, jak zostaliśmy upokorzeni? Co stał nie? Jedycy jest wujek? Co chcesz mu powiedzieć? Przede wszystkim powiedz mi, gdzie byłeś całą noc? Przynajmniej jej najpierw posłuchaj. Więc jesteś jej kochankiem? Więc uciekła z tobą. Powiedz mi, Co stał go? Ale pani. Co stał go? Jadę do wujka. dokąd idziesz? Zatrzymywać się.
Ty. Co tu robisz? Ona chce, żebyśmy poznali jej kochanka. Oto on, mów. Dlaczego? Dlaczego wyglądasz na zmartwionego? Nie spodziewałem się ciebie. Tak, masz rację. Nie powinnam tu przychodzić. Ale co mogłem zrobić? Tamana wykonała z nami mnóstwo pracy. Była bohaterką naszego filmu. Dla dobra ludzkiego współczucia. Moim obowiązkiem było przyjść. Ty? Jesteś ciocią Ali? Masz rację. Co tu robisz? Przyszedłeś zobaczyć naszą zagładę. Dlaczego jesteś taki nadpobudliwy? Patrzeć. Nie byłem zadowolony z tego małżeństwa i nie przyszedłem do ciebie po propozycję małżeństwa. To była decyzja Alego i Tamani. A gdyby Ali nie chciał się ożenić? Nie mogłam przyjechać na ślub sama. Ale na razie jestem tu z powodu ludzkiego współczucia. To wystarczy. Nie potrzebujemy twojego współczucia. Idź stąd. Iść? Dobra, dobra. Czy jesteś zdenerwowany? Nikt dziś nie docenia cnoty. Przyszedłem tylko zapytać o jej zdrowie. I tak. Zapytaj Tamannę w moim imieniu. Będzie się dobrze czuła. Dlaczego pytam? Nie obchodzi nas to. Czy mogę z tobą porozmawiać, Rafaj? Chcę z tobą omówić coś ważnego. Jasne. Dziwna kobieta. Jestem jej matką, nie potrzebujemy cię. Oby Bóg nam wybaczył. Taka wulgarność. Czy nie jesteś już upokorzony? Teraz przyprowadziłeś także swojego kochanka. On nie jest moim Kochankiem. Naprawdę? Najpierw powiedz mi, gdzie byłeś całą noc? Patrzeć. To nie jest tak, jak myślicie. Uwierz mi. Co źle rozumiemy? Dziewczyna spędziła całą noc z obcym mężczyzną, a teraz udaje niewiniątko. Po co go tu sprowadzać? Czy może odmówił zatrzymania cię przy sobie? Powiedz mi. Powiedziałeś już wystarczająco dużo. Przestań. Czy możesz nam powiedzieć, co mamy powiedzieć? Milcz. On jest winny i nadal nam grozi. Spędziła całą noc z obcym mężczyzną, a teraz jesteśmy zagrożeni. Bardzo dobry. Powiedz mi, gdzie byłeś? Cio CI. Policja nas arestowała i zabrala do więzienia. Wujku, tu nie jest tak, jak rozumiesz. O mój Boże. Wujku, beiles mi kala nok na posterunku policji. Teraz posłuchaj. Już ci mówiłem, że ona nie ma dobrego charakteru. Spędziła całą noc w więzieniu. Wujku uwiedz mi, tu nie jest tak. Proszę posłuchaj mnie raz i uwiedz mi. Odejdź stąd. Rafaj, co tu robisz? Pani. Temenna jest w złym stanie. Jak mogłem ją zostawić w takim stanie? Rozumiem twoje obawy, Rafaj, ale pozwól, że ci powiem. Może być udowodnione, że jest dla ciebie szkodliwe. Co masz na myśli? Nie rozumiem. Naprawdę. I myślałem, że jesteś bardzo mądrą osobą. Nie przejmuj się, pozwól, że ci wyjaśnię. Sprawdź, czy chcesz zostać obsadzony w roli bohatera w naszym kolejnym filmie. Następnie z Tamanną. Musisz zakończyć wszystkie swoje związki. Ale Spójrz, Rafaj, bez żadnych jeśli i ale. Zrozumiany. Jest miłość po jednej stronie i kariera po drugiej stronie. Jeśli będziesz miał pieniądze, wtedy możesz zdobyć każdą kobietę na świecie, nie mówiąc już o Tamanie. Ale jeśli się ze mną nie zgadzasz, nie będziesz miał ani pieniędzy, ani sławy. pani. Temenna jest bohaterką twojego filmu. Ona była. Jej już nie będzie. Ona nie będzie. Co masz na myśli? To znaczy, że jeśli możemy pomóc jej zdobyć szanowaną karierę, wtedy możemy jej pokazać jej aktualny status. Więc przestań się o nią martwić. Dbaj o siebie. Zrozumiany?
I tak, jeśli Ali przyjdzie i chce spotkać Tamannę, zanim go spotka, napełnij serce Tamani tak wielką nienawiścią do Aliego, że nie chciałaby widzieć jego twarzy. Możesz to dla mnie zrobić? Proszę. Wiem, że możesz to zrobić. Dobry chłopiec. Twój wujek umarł. Twój wujek umarł. Koch ene wujku. Koch ene wujku. Majid, wejdź do środka. Nie jest to potrzebne. Koch ene wujku. Nie potrzebujemy takich krewnych. Wyrzućmy ich bagaże. Chodź, Bill. Koch ene wujku. Zabierzemy go samochodem. Pospiesz się. Zabierzemy go samochodem. Koch ene wujku. Koch ene wujku. Boże, proszę wylecz moją córkę. Proszę wylecz moją Minai. Rafai. Co się dzieje? Dlaczego tak się martwisz? Ciotka, myślę, że powinnam już iść. Ale dlaczego? Lekarz. Doktorze jak Temenna. Twoja pacjentka jest już obudzona, możesz ją teraz poznać. Dobra. Patrz, ciociu, mówiłem ci, że Temenna będzie w porządku. Boże, dzięki Bogu. Moja córka jest wyleczona. Dzięki Bogu. Dobrze, idź i spotkaj się z Tamanną. Czy nie pójdziesz spotkać się z Tamanną? Ciotka, otrzymałem telefon z domu. Mam ważną pracę, pójdę już. Dobrze, że dostałeś telefon z domu. Ale jeśli spotkasz Minai, Minai będzie szczęśliwa. Poczuje się dobrze, porozmawiaj z nią, chodź, chodź, poczuje się lepiej. Pospiesz się. Chodź, mój synu, chodź. Proszę wejść, pospiesz się. Mina. Moja córka. Dzięki Bogu. Jesteś teraz wyleczony. Dlaczego mnie uratowałaś, mamo? Możesz pozwolić mi umrzeć. Proszę, Temenna, nie mów takich rzeczy. Co mówisz? Nie obchodzi cię twoja matka? Co mógłbym zrobić, gdyby coś ci się stało? Głupia dziewczyna. Musisz żyć dla mnie. Co mam robić, mamo? Nie mam siły, żeby stawić czoła ludziom, którzy mnie wyśmiewają i upokarzają. Kochanie, o czym myślisz? Jestem tutaj. Rafei jest tutaj. Ciotka, Temenna jest stresująca. Proszę pozwól jej odpocząć. Dobra. Cześć Tamanna, gdzie jesteś? Z kim mam przyjemność? Ciociu, jestem Ali i mówię. Co? Kto mówi? Ali? Dlaczego tu zadzwoniłeś? Jeśli dzwoniłeś tu ponownie, wtedy będzie dla ciebie bardzo źle. Zniszczę cię. Rozłącz się. Ciotka, Zrujnował życie mojej córki. Pan. ty. Jak się teraz czuje twój wujek? Lekarz mi Pauiciel C.
Mial a tak zerka. Bóg mu pobłogosławi. Jak Bóg da. Jak Bóg da. Pan. Powinienes juc isk. Mam rakie. Zrobiles juc dla mnie tak wiele. Tamana ci potrzebuje. Jak mógłbym cię tu zostawić samego? Kidi mój los mnie zostawił samego. Wiecie di tecni mocesnik zrobić. Zadzwoniłem do Tamanny, ale Elko. jej mama odebrała i powiedziała mi, żebym nigdy nie dzwonił. Mogę zrozumieć. Ponieważ jest ZLA. El ona nibec jest lubowniwak. Mówisz to tak, jakbyś bardzo dobrze znał Tamannę. Ni. Że pauicik, C. Ona bardzo ci kocha. Ci, kto ci koch a ja, nie mogę trzymać się daleka. Cześć Tamanna. Nie, ja jestem twoją ciocią. Pozdrowienia ciociu. Ale. Gdzie jesteś? Tylko ja wiem, jak spędziłem noc. Gdzie ja cię nie znalazłem? Mogłeś mi powiedzieć wcześniej, jeśli nie chciałeś. Zawrzeć to małżeństwo? Nie musieliśmy być upokarzani przed ludźmi. Ciociu, to nie tak jak myślisz. Następnie? Dlaczego zniknąłeś w dniu swojego ślubu? Powiedz mi. Musiałem tyle usłyszeć od mamy Tamani. Czy byłeś w domu Tamanny? Nie. Spotkałem ją w szpitalu. Szpital? Tak. Właściwie, kiedy dowiedziała się, że nie przyjdziesz. Następnie Tamana próbowała popełnić samobójstwo.